candidate mukuchita kubisa ngati maliro a mwana wa kukhonde. Candidate ali kuti candidate pa 24 pati kosiya mapepa alatu. Ati de kunali zokambirana kuti ayi tizachita kupanga cover the boss. Ya umachita kukhala ngati kuti maliro opita kumanda ali mu jeneza. Polowa muzenje umachita kubisa. Candidate wa DPP yotu ngati tumaliro wa mujeneza tu. Poika tumanda kumachita kubisa tu. Candidate yotu ati akukambirana kuti tikazama pita kopereka mapepala ku Electoral Commission, don't try to open the way for other people to see. Maza panga cover the boss. Ero, ngati mukunena kuti Malawi lero sakuyenda bwino. Ndikunena mukuti Malawi sakuyenda bwino. Ndi mukatenge nkhalamba ikakhale president. It's more like kutenga acid kuika pa chilonda chowonongeka. Chilonda choti chili chokuya kapena le kuti bala lokuya kwambiri kutenga acid kuthirapo muzadulisa mwendoto. Ku DPP ko. Kodi Malawi mufuna mwapase achikulire white. Ngati mukuti Malawi waonongeka kale, si mukuti Malawi waonongeka. Ndi mufuna mutenge isu zoonongeka kaleso. Mwapase a Malawi azialamulira. Kodi sino nomwe aboma ino akulu andale numanena kuti a Malawi azizala sasakawa. Mbewu ya nyuwani, mbewu ya makono yokucha nsanga. Koma pa president pokhapa mukutika kamiza kuti tizitenga nkhalamba. Candidate yotu azachita kubisidwa pa 24 pano pokasiya makalata ku Electoral Commission. Kukhala ngati maliro wa mujeneza.